Nyob zoo rau peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob yom. Uas ntawm no kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj uas zoo tshaj plaws rau peb haiv neeg Hmoob tau kawm thiab tau coj los kho yom. Qhov no yog ib tug tshuaj uas zoo mob uas tsaum nce dej no ne yom. Ib tug tshuaj zoo mob tsaum nce dej no ces txoj mab zoo li no na. Ces kuv yuav muab piav qhia rau sawv daws kom sawv daws nkag siab thiab sawv daws leej twg ho muaj mob tsaum nce dej ho mob mob tsaum es tsaum ho muaj pob zeb los yog tsaum ho nce dej es koj pw sawv ntxov ces mob mob koj lub tsaum es koj sawv tsis taug li yom. Ces qhov no, cov tshuaj no kuv twb muab los kho kuv zoo lawm na, es kuv yuav muab coj los qhia rau peb txhua leej txhua tug thiab ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tug tau kawm thiab yog nej leej twg muaj mob tsaum no, txhob ua siab deb os, nej muab cov tshuaj no coj mus kho tes zoo na. Yog tias lub teb chaws ntawm nej tsis muaj no nej hu xov tooj rau kuv na, kuv mam li muab rau nej os. Es cov tshuaj no ces yog ib txoj mab yom. Txoj mab nws zoo li no na, cov mab ces nws ua pob cos li no yom. Txoj mab zoo li no, ces muab qhia rau peb txhua leej txhua tug tau paub os. Ces kuv yuav muab thaij ntawm cov nplooj yom. Cov nplooj ces nws zoo li no na. Cov nplooj ces zoo li no. Zoo li no na, cov nplooj, cov mab cov nplooj zoo li no. Zoo tshaj plaws li, hom tshuaj no ces tsis yog dag li na, hom tshuaj no ces yog hom uas zoo tshaj plaws li lawm. Hu ua tshuaj zoo mob tsaum ces zoo tshaj plaws li, yog tias leej twg ntxim tshuaj ces yeej zoo heev tiag tiag li ntag na. Tsis yog dag li, kuv muab qhia rau peb txhua leej txhua tug tau paub na. Leej twg muaj mob tsaum no ces tuaj muab cov tshuaj no mus haus na. Thaum peb txiav coj mus tshaub haus no mas peb txiav txoj mab loj loj li no, txoj mab zoo li no. Ces peb txiav txoj mab no mus, ces peb muab cov tawv no kuam no yom, peb muab cov tawv no kuam kom dawb paug ces peb mam li muab txiav ib voj ib voj ntev li ib dos no na yom. Txiav ib dos ib dos no ces peb muab tso hauv lub hwj ces peb muab tshaub yom. Uas yog tias koj muaj raj xyoob los yog koj muaj es cov neeg luaj kaub av mas haj yam zoo thiab os. Uas yog koj tsis muaj cov ntawd los koj muab tej nws hwj hlau tej tshaub los tau, tej lauj kaub los koj muab ntxuav kom huv huv tsis txhob qab ntsev, es koj muab tshaub kom npau ntau plawg li uas 10 nas this los yog 5 nas this xwb yom, ces koj tsaws los haus xwb na. Koj tsaws los ces koj muab hliv rau lub khob ces koj haus xwb. Ib hnub no koj haus tsis ntau los kom tau peb khob yom. Uas yog koj haus tshaj qhov ntawd los haj yam zoo, uas yog tias koj haus yam tsawg kawg kiag los kom tau peb khob na ces zoo tshaj plaws li os ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nawb. Es kuv muab hais qhia li no rau nej tau kawm os. Yog nej leej twg muaj mob tsaum no ces nej ho tuaj muab cov tshuaj zoo li no na, nyob hav zoov xwb os cov tshuaj no na. Ces muaj ntau ntau, cov mab no mab qaub na yom, nws zoo li no na. Cov nplooj mas nws qaub qaub heev os, tab sis txoj mab mas koj muab tshaub haus nws tsis qaub na yom. Ces nws zoo zoo heev, thaum koj muab txiav no ces nws tawm tawm cov kua mis zoo li no. Thaum koj muab txiav ces tawm tawm kua mis os, zoo li no na yom. Cov kua mis dawb dawb li no na, nws zoo heev os cov mab no na. Es muab tham qhia li no rau peb txhua leej txhua tus tau paub thiab tau kawm os. Yog leej twg muaj mob no ces ho muab mus tshaub haus thiab puas zoo nawb. Raws li kuv tshaub thiab kuv muab rau lwm leej lwm tug mas zoo tshaj plaws li os, tsis muaj ib tug yuav tsis zoo li na. Es hais li no rau peb txhua leej txhua tus thiab yog leej twg lub teb chaws ntawm nej ho tsis muaj no los nej ho hu rau kuv tus npawb xov tooj, kuv mam li txiav xa tau rau nej. Kuv tus npawb xov tooj yog 0309273799 na. Es hais li ntawd ua tsaug ntau nawb.